Islam asé, ei Islam dormo yián añára lot faiyí de ze zator waseta loi añára Islam dormo lot faiyí, ei zate gerami ibar nam óiye de Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ei fuain. E, futbol no matiyo. Mone hoile zo, zo. Añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoódde íba ahéri nobi. Íbar baade nobi ólor silsila hótom ói giyé goi. E añárar nobi íba Añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Allaye duniyar maze nobi banai fathaibar age íballa bazaiya uggúa nobi accíl. Nobi íbar nam óiye de Isa alaihissalatu wassalam. Isa alaihissalatu wassalam hoódde íbare Allah Robbul Alomine zinda asmanot tuli félaiye. Ehóno íba zinda asmanor maze asé. E Isa alaihissalamore zinda asmanot tuli felonor fore añárar nobiye akhiruzzaman, Sayyidul Mursalin, Khatamun Nabiyyin, Rahmatul lil Alamin, Shafiul Muznabin, Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoódde íbare Allaye duniyar maze nobi banai fathaibar age e dunu nobir maze ekkán háli cómoi asé. Onoráre añí baiththá gorí cóorot buzái faijjí né, no buzé? Isa alaihissalam hoódde íbare asmanot tuli felai, añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamore Allaye duniyar maze nobi banai fathaibar age ekkán maze ki cómoi asé ze? Háli cómoi asé. Onoráttu ekká mata fori. Ki cómoi asé bái? Háli cómoi. Háli cómoi yián Buhári Córifor rewayot mutabek, فترة ما بين عيسى ومحمد صلى الله عليه وسلم 600 سنة. Isa alaihissalam edde Muhammod sallallahu alaihi wasallamor mazor cómoi ziyán asé yián 600 bosór. Hó cót bosór ze? 600 bosór. 600 bosóror zomana yiánor maze nobi asé né? Mata foribo na tu. Nobi accíl né? Nobi no accíl. Yián óilde nobi sára zomana. Yiánore Arobi bácar maze hoó de sharrul kurun, bura zomana. Jahiliyotor zomana, fotorotor zomana, bura zomana. Zattu ze mone hoó en goijjé de ekkán zomana, hoiya nai, buloiya nai. Eilla zomana yián hó cót bosór? 600 bosór. Ei 600 bosóror zomana yiánot keén goijjé hoóbar no ze maincé? nizor áte meçir dola hodún banaiyóre, zattú zeilla cókol loi banaitó mone hoó, éilla cúndor gorí meçir dola hodún nizor áte banaiyóre, thaime thaime zefor, éilla zefor loi rakí do fogeçot, fogeçottú neelaiyóre thaime thaime nizor átor banaiyá jinis iínoré fuza goríto. Buijjó né? No buzó falla? Nobi no accíl zamana. Nobi no accíl zamana. Nizor áte banaiyóre, nize íinoré ki gorér? Fuza gorér. Fuza gorér. Mesal, golóccua banaiyé de uggúa manúic asé né? Kumpani nái? Golóc banaiyé de, gelas banaiyé de manúic, kumpani zibá asé, íba dhoóñr né náki gelas dhoóñr? Kumpani boro. Hon boro? Kumpani. Kumpani boro. Yá, 600 bosór zomana hoódde yíanot, ze banaiyé íte bóle cóñço, zibá banaiyé íba bóle boro. For example, onoráre hoilám de endilla, gelas boro, kumpani cóñço óiye. Ítar áte íte banaiyóre íbaré fuzedde óile, íba dhoóñr óigiyoi, te ki óigiyoi? Cóñço óigiyoi. Íte banaiyé de íba mabud, te óiye de abed. Abed mabud hoilé buzó né? Abed mani fuzoiya, mabud mani zibáre fuzer íba. Zibáre fuzer íba, íte banaiyé de né náki ar zone banaiyé de? Íte banaiyóre íte abed óigiyoi, íte íbaré fuzer. Bái o dustó ar buzurgó, éilla nizor átor banaiyá fuzer, fuzer hone hoór? Ó raké de hoçé? Mato? Fogeçot. Fogeçot rakíyore to fuzoiya thaime thaime. Góttu neeliyóre markeçot zar. Markeçot zaibar cómot de fotót hoddúr zaiyóre, íte zefor loiyé de íbattú areggúa zodi meçir dola cúndor mikká deikké de óile, zefor gúare neelaiyóre hoó de, toré aññí súnga sún etodin fuzidde, tui de cúndor nái. Meçit asé de íba ná cúndor de. Eén hoói, ítar zefor gúare asár mari ítar muúntu báñgi felai, ó meçit fori roiyé de íbaré cúndor gorí dúi dai loi fuzi zefor lo. Híba loi fuzer. Fuzite fuzite ar hoddúr zai, meçir maze tíya loiyé de íbattú ar uggúa cúndor dekíle, íbaré hoó de, ó Allah, illa ki mamela ya? Zibá tar zefot yar agottú feçai loiyé, íbaré hoó de, tuiyó cúndor nái. Ehón íbaré añsar mari báñgi felai, meçir maze cúndor faiyé de íbaré loi fuze. Meçir feça faiya jinícoré fuzon nan. Nize áte banaiyóre fuzon nan, bura zomana né gom zomana? Ze? Bura zomana ze. Eilla zomana 600 bosór? 600 bosór ze. 600 bosór. Bái o dustó ar buzurgó, héilla ekkán bura zomana duniyair maze 600 bosór foijjonto guzoijjé. Allahu Akbar. Añárar Saudi Arobor Mokkar maze ze ehón Baitullah asé, Ze Baitulláre añára towaf gorír, ze Ze Baitullah zaiyóre añára hóc gorír. Onora asó dun ekkán ekká sóna baade ekkán beci deri no óibo. Towaf gorá hoóde sinó né ze? Towaf mani Baitullah hoó ziyán onora añára yá mobailot dekír yían sair kuinna ekkán gór. E gór yíanor Añáre bekuf bar goijjé de, dua asar dot yían kobul goijjé de añí. 2 mac loi tor dawot yíanolla añáre fak gorar de. Ar ina fari aijja dawot kobul goijjé de. Añár bobor maze illa mojlis añí no dekí ar. Bái o dost ar buzurgo, Allar gór Baitullah ziyán hoilam yían ekkán hokuinna gór hoiyé de. Sair kuinna gór de. Baitullah yíanor oinor kun ziyán asé, fugo edde doinor kun aró oinor kun hoó de na? Oinor kunor maze Baitullar Hajar Aswad hoó de íba asé. E Hajar Aswad asé de, oinor kun yíanor indi uggúa lal dari de. E lal dari íba tíyaiyóre, indi fak hái, lal dari íbar yíot aile ho fak, ek fak. Eilla eilla sát fak donnan yíanoré hoó de Baitullar towaf gorá. Baitullar towaf ín añára musolman ókkole zeén gorír, e 600 bosóror zomana yíanor maze yó tará Baitullaré towaf goré. Ze bura zomana hoilam, sharrul kurun, bura zomana hoilam, e bura zomanar maze yó tará Baitullaré towaf goré ódode. Kintu añárar towaf gorá loi tarár towaf gorá loi binno. Añára towaf gorí de Baitullaré hoor findi. Ki findi de? Hoor findi. 600 bosóror zomana yíanor maze Baitullaré towaf goittó de lenda funda, futar añcára, cúde morot fuain lenda de no, maiyafuain ó lenda. Bái o dost ar buzurgo, Baitullaré towaf gorédde maiyafuain de ulonga, morotfuain de ulonga. Ítara aró hoó de bóle, hoó de ze hoor findiyóre añára foribaror fúañti, istiri ólor fúañti táki, ze hoor findiyóre añára marketot giyí besa kina goijjí, ze hoor findi añára misá añsá hotábattára hoiyí, éilla hoor ín findi Baitullah towaf goittó zai faribó né ki hoi, hoor sáf gorí ki gorí fele? Kúli fele. Kúli fele. Bái o dost ar buzurgo, Baitullaré lenda lenda towaf goron nan izzoti né beizzoti? Beizzoti de. Ze? Beizzoti de. Beizzoti. Kintu Allah Robbul Alomin Halimun, Allah zate pak beci sóijjo goróiya. Tará Baitullaré lenda lenda towaf goríle yó Allah sóijjo gorí zar. Tará Baitullaré lenda towaf gorér, gorér, gorér. E lenda towaf gorédde zomana yíanot Asaf edde Naila hoi maiyafua edde morotfua duizone. Tará duizone Asaf edde Naila maiyafua morotfua duizone lenda lenda towaf goríbar cómot Asaf hoódde morotfua íbaye Naila hoódde maiyafua íbar De Naila. E morotfua de maiyafua duizone ulonga towaf goríbar cómot ekzone arekzonor corom zaga dekí cáhawot rai no fari. Bái o dustó ar buzurgó, Baitullar towaf gorédde cómot yíanot duizone zena gorí félaiye. Ki gorí félaiye bái? Zena gorí félaiye. Mato? Zena gorí félaiye. Zena gorá hoódde yían cóñço guná né boro guná? Boro guná ze. Ze? Boro guná ze. Beinna fozor uçí ekká gaa dúi féla foré de duror guná né? Ze? Buhári Córifor rewayot, Muslim Córifor rewayot, muttafak alaih hádis. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiye, "لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن." Zena goróiya maiyafua, zena goróiya morotfua. Zena goríbar halotor maze iman no táke. فيكون فوق رأسه كالظلة. Maiyafua morotfua zena goríbar cómot maze iman ziyán asé yían neeliyóre matár uottú miyólar dhoil uri uri tákibo. Tóile bái o dustó ar buzurgó, ze gunár duara iman neeli zagói, ze gunár duara iman neeli, iman matár uottú miyólar dhoil uri uri tákibo, héilla guná yían boro guná né cóñço guná? Boro guná ze. Hé? Boro guná ze. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádis córifot formaiye, "ما من قوم يظهر فيهم الزنا إلا أخذوا بالسنة." Ze honó koumor bútore zenar biyaram solibo, E koum inore Allah Robbul Alamine bóle hás sali ani dibo, lese bidhe lon no faibo. Zenar bútore ki asé? Hás sali. Hás sali óile buzó né, hone óibo? Bái o dustó ar buzurgó, onorare ekká buzái di, ekká soó. Tori sinó né? No sinó? Asó dun mato na? Torisor bútore ki asé? Bisi asé ze. Tori zal né náki horo? Zal ze. Ze? Zal. Torisor bútore ki asé? Zal asé. Tetoi? Horo. Ze? Horo ze. Tetoi hoibar fúañti fúañti galottú ki aái zagói? Leççu aiyé ze. Zeilla tetor bútore horo asé, torisor bútore zal asé, endilla zena hoódde jinis yiánor bútore hás sali asé. Aijja Arkanor musolman hás sali hoóde yián buzí no farór falla buzái diyí. Yáttu bare boro hás sali ki ói faribó? Sosombot don doulotor hotá bad do, ekkubare decót dua sára foilló de no na. Fuijjé né? Fuijjé de. Añára e decíttara náki Arkainna? Arkainna de. Há? Arkainna de. Bái o dustó ar buzurgó, dec sára hoóde manúic únottú tuáñ gorí né náki goribi? Goribi ze. Mato na. Gorib ze. Ze? Gorib ze. Ebbe zo zo thuni lagong. Honó uggwá rifuzi tuáñ gorí. Oboida bebsa tebsa goríyore dana mana. Ei sei ham gorí tuáñ gorí. Buzílam? Kintu ítar tuáñ gorí yián dahái fare né? No fare de. Íte ekkán góror giros ói fare né? No fare de. Duanor giros ói fare né? No fare de. Garir giros ói fare né? No fare de. Goribi né tuáñ gorí? Goribi de. Goribi. Mone rakíba bái o dustó. Rosule formadde, ze koumor bútore zenar biyaram solibó, e koum inor bútore hás sali asé, goribi, lese bidhe lon no faibo. 13 kezittú 14 kezit uçí no faribá, 1 litarottú 2 litarot uçí no faribá. Sabun ekkanottú diyan no faibá. Faibá né? No faiyum de. Hé? No faiyum de. Debal, matá debalot mari fari félai faijjon de, more ekka 14 kezi do hoilé dibo né? No dibo de. Ho kezi e, ho kezi? 13 kezi e, 13 kezi. 13 kezi e, 13 kezi. Tansum ma faire. Rosule formadde, ze koumor bútore zenar biyaram solibó, eilla koum unore Allah Robbul Alamine hás sali ani dibo, lese bidhe lon no faibo. Rosule aró formaiye, Ibne Abbas rodiyallahu taala anhu rewayat, ولا فشا الزنا في قوم إلا كثر فيهم الموت. Ze koumor bútore bóle zena solibó, e koum unor bútore bóle Allaye mout beci gorí dibo, beci manúic moribo. Ehón saitó sailé añárar bútore manúic mora beci hom. Saitó sailé hom. Tóile hádis ibá misá ari. Zena beci óile manúic beci moribó, yáte no morer. E no hoibá bóli, hádis ibár tozim maze Sorzomine Bangladecor Mufti Azom Hozorot Moulana Mufti Foizullah sáb rahmatullahi alaihi Sitangor maze Hathazari modorosa hoi asé de. Hathazari modorosar Cékul Hadis Mufti Azom, sára Bangladecor boro mufti, bolke sára duniyair mufti. E Mufti Foizullah sáb rahmatullahi alaihi Hathazari modorosar dháke ekkán Mihol hoi zaga asé, Miholor bacinda. Hozorot Moulana Mufti Azom, añárar Muhsine Azom, Mufti Foizullah sáb rahmatullahi alaihi hadis ibar tozih maze formadde, ze koumor bútore zena beci óibo, e koumor bútore Allaye mout beci gorí dibo, mani manúic no moilleyo. Ze koumor bútore zena soler, e koumor boro boro ulamaye keram ól zun asé, unore Allaye loi zaibo, Allaye loi zaibo. Alem uggúa moijjé de no, duniyai moijjé de, moutul aleme moutul alom. Uggúa moulovi sáb moijjé de no, duniyai fana ói giyé goi de. Bái o dustó, onora zetará wazot aiccó, demak di fúno. Azi aiyó, añára e decíttane Arkainna hoilam. Arkainna de. Mato? Añárar bútore kesa báiya? Bái o dustó, جو تنہاری ہوگی افلاک پر، مثل تیل چھٹیں گے ہم خاک پر۔ Age añí banda no buzí de aijja keén óiye de eçé. Añí beéin cída keén óigilam boi, náki maitta félai diyum boi. Allah billah hoódde eén goitte goitte hoin loi zagói, onore mui. Zattú mone hoó, zattú mone hoó, zattú mone hoó, eçé biri biri gore de, añí beci hoi no fari, diyan noile ettó no hoitam. Boli kéla de cé man, zettó mone hoó, ettó no aiyó, zettó mone, itiyas saribar loite aiccí, saribar loite neille de. Ei uggwá dhahaito aiccí. Ei, zettó asé, zettó boi ták. Hotá ekkán tuli uthíle mottor ekkán aile. Bái o dustó ar buzurgó, añára gura fuainde to no siniba, onora siniba, hás gorí ar beci sóijjo goríyore onora hozzone sai waz ín hoidde ai. Onora hoi faro, Arkanor zominor maze añárar hodún sogór futuli aiccíl. Zuúnore sai añára sogóre thánda gorítam. Ziínore saiyóre añára mon bóri kúci óitam. Laila hodún boro boro hasti ól Arkanor zominot accíl. Onora bekkúne sino de, añí hoggúa hoi. Añárar fura Bormar toboligor amir, añárar fura Bormar toboligor zimmadar, amire tobolig, Hozrotul Allama Alhaj Maulana Foizul Islam sáb rahmatulláhi alaihi, Tambazaror, Tambazaror dhahottú ekkán Mingisi ói zaga asé, Mingisir fir Muzaffar rahmatulláhi alaihi. Busidongor harir dua boro dinor thuni hísabe accíl. Eilla Mongdur maze dua añárar dinor thuni hísabe accíl. Mongdur doinor gor Alir Muhaddis sáb rahmatulláhi alaihi. Mongdur utoror Mognamar Muhaddis sáb rahmatulláhi alaihi. Arkanor zobinor maze sera muhaddese sairó zon. Bái o dustó ar buzurg, Mingisir fir Muzaffar rahmatulláhi alaihi, Amire Toblig Maulana Foizul Islam rahmatulláhi alaihi, Gor Alir Muhaddis sáb Maulana Abdus Subhan sáb rahmatulláhi alaihi, Mognamar Muhaddis sáb Maulana Saidul Amin sáb rahmatulláhi alaihi. Arkanor zominor uore asé né, náki añárare sena lagai giyé goi? Sena lagai giyé goi de añárare. Há? Añárare sena lagai giyé goi. Bái o dustó ar buzurg, ikká ikká maze asá zaba, tonora añára sini dam de. Rohingya Halim maze gór bañdí accíl de añárar Maulana Husen Ahmad sáb Kasimi rahmatulláhi alaihi. Bái o dustó ar buzurg, Nila Darus Sunnah Madrasar Sheikhul Hadis Maulana Hanif sáb rahmatulláhi alaihi. Iín añára Arkanor né náki Bengalor? Añára Arkanor ze. Há? Añára Arkanor ze tara. Asé né? Nai ze. Há? Nai ze. Bái o dustó ar buzurg. Ki hoó? Yián eilla plastikor botolor maze tel lodde. Iín yar fuainde no sinibo, onora añára sini deri. Age kiyór botolot loito tel? Asor botolot tel loito, thar asé né? Botolor maze kerasin óri tel loile, no buzó? Tel dali felaile telot, botolot tolar maze hodin ki zomito? Ehe. Murala, murala. Murala gadari. Gada, gada. Thar asé né? Halo ói zaito. Hé, halo ói zaito. Bái o dustó ar buzurg, telor botolottú tel loi felaile zen gada telor botolor tolat tái zagói. Arkanor zominor sera muhaddes, sera mufti ól, sera muhtemim ól, sera alem ól ziín accíl ín bekkín tel fore fán fori giyé goi. Telor gadar dhoilla, telor botolor tolat hodún asé de duri muri. Inor yó onora beci sogor kundi no saiyó, beizzoti no goijjó. Inor yó hondin Allah nizagó hoi no fari. Ulamaye keram ól no táile eilla soba mojlis goríballa alem faiba na? Mato? Mosjidor maze kútba dibálla, juma foraibálla moloi sáb faiba né? Idor nomaz foraibálla moloi sáb faiba né? Fañs ottó nomaz foraibálla moloi sáb faiba né? Moloi sáb no táile ar jumar nomaz hone foraibó, Idor nomaz hone foraibó? Ar ma baf mori gile goi jonaza hone foraibó? Fañs ottó nomaz hone foraibó? Bála bura gom hórabor talim hone dibo? Aijja eilla tura mura waz nosihot aijjó huwat asé de tolla. Maincé bout boi goredde. Thík né bethík? Zodi eilla huwa cúna no táke, bái o dustó ar buzurg, dinor duijja manúic ól, goru sóolor dhoil, dinor duijja dhahati goríbo, dinor duijja zena goríbo. Goríbo no goríbo ze? E hotálla bái o dustó ar buzurg, جو تھے ناری وہ گئے افلاک پر، مثل تیل شتر گئے ہم خاک بار، بن کے دیوانہ کریں گے خلق کو دیوانہ ہم، بر سر منبر سنائیں گے میرا فسانہ ہم۔ Bái o dustó ar buzurgó, eilla mes lot faile, maik lot faile, koumor kissú hálot deci baci ólore buzáibolla beci mone hoó. Bái o dustó ar buzurgó, zena gorá hoóde yián beci boro guná. Ze zenar duara bodda bodda ulamaye keram ólore Allah decóttun zagói. Ze zenar duara decór maze kasali ane, ze zenar duara iman neli zagói, héilla zena ehón añárar decót bec ne hom? Hé? Bái o dustó ar buzurgó, E hotálla fordanocin hówatin ól, zubuk nari ólore e hotá nosiyot gorá zar. Beforda no soliba, befordar duara zena aiyé. Buzí faijjó né bazi ókkol? Aziya añárar decór manúic ól, bái o dustó ar buzurgó, zenaye duniyair maze ekkán nosol hótom goré, nosolor maze leder feder gorí fela de zenaye. Buijjó né ze? For example, gorur só uggúa lal, dóñra só biyaiyé de íbaré. Buijjó né ze? Muhsinir H bolokor murubbi ól, sóbapoti ól, ulamaye keram ól bekkúne mili gorur só íbaré duñrai dóri, hanor gujja nizai nise asiyóre hoódde, "Utu, tui e cúndoijja gorur só, tor baffa honnúa hoó sai?" Hé, kiyá zaito? Hé? Kún zaga? Tui zai. Tuáñra arekka. Maze háli zai no rakís. Ikká aili. E, tui zati goi beça. Ó, zagói na. Zagói, salam alaikum. Toré bidai dibo lagi, ar de ar no. E morumottu kucut koi mane. Bái o dustó ar buzurgó, ke só bái? Gorur sóre farilla thiya dóriyóre fusár loi de, tor baf honnúa? Hoi faribó né? No faribó de. Hé? No faribó de. Kiyá? Hé, hoilé tiya. Gorur só íbar ma bilot soitto gil de de. Hon fisóttu duñjje hísab asé né? Nai ze. Hé? Nai ze. Nai. Bái o dustó, gorur sóiye zeilla baf honnúa hoi no fare, zenar duara duniyair maze bacca ókkol óibo de, igunottú baf honnúa hoilé hoi faribó na. Etolla nosolore borbad di fela de kiyé? Zenaye. Nosol borbad di fela de kiyé? Zenaye. Zenaye. Etolla zena gora yián boro guná né cóño guná? Boro guná. Ze? Boro guná. Ebela wazot aiyó. Waz kuddurot? Asaf edde Naela. No ze? Baitullare ki gore de somot? No matiba. Baitullare towaf gore de somot maze tara lenda funda. Ekzone arekzonor corom zaga deki cáhawot raái no fari ki gori felaiye? Zena gori felaiye. Hoçé gore din zena? Baitullar muntu. Maincé dekér né? Dekér ze. Maincé deké fán dinot duñjja. Sábabik. Bekkúnor samne Asaf edde Naila zena goijjé de yián duniyair manúic bekkúne dekí félaiye. No buzó bálla bái, ke soó? Ere maf diba hono. Butador dar uçíle beci akuaic. Butador? En no né? Bái o dustó ar buzurgó, Allah beci sóijjo goróiya, thík he. Kintu Allattú zodi guccá uçé, duniyair honó insane rai faribó na. Faribó na? Tamam duniyar kemota olar kemota har átot? Allar átot. Mató na ze? Allar átot. Duniyar kemota olare kemota dene wala zat koun he? Allah. Allah he. Hono bái? Allah he. Allah. مالك الملك تؤتي الملك من تشاء. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. Duniyar maze raza banade, president banade, prodhan montri banoiya hon? Bure banade ne naki Allaye banade? Bure zodi banai faitto buli, no buzó bálla ze, dui sair 10 zon tíyai dun bekkún faibolla tíyail de naki ódibolla tíyail de? Faibolla tíyail de. He? Faibolla tíyail de. Ezzone ká faiye, argún ká fissá goilló. Iyar uore Allar rahmot asé. E bái o, badcá banoiya hon? Allah. گه گدا را شاهی بخشی، گه شاه را چو گدا. گه گدا را شاهی بخشی، گه شاه را چو گدا. از برای نیم نان در بدر حیران کنی. Onora aiccó de duroli beci óiye, macállah. Onora ekkene gorí diyan di, bazi ókkol sóijjo gorí faribá né ze sáb? Incállah. Waz ekkena lamba óile fúni faribá né? Incállah. Mató na ze? Incállah. Allah sailé goribore raza banai fare né? Fare né. Allah sailé razare gorib banai felai fare né? Fare né. Eilla ekkán gótona hoiyum né onorare? Mató. Yusuf alaihissalatu wassalam. Zuleha hoi maiyafua zibá accíl Aziz Misiror bou. Zulehar Yusuf alaihissalam ki? Gulam. Mató. Zulehar ki? Gulam. Zuleha ki? Zuleha ki? Badcá. Eno né? Badcár bou óile badcá no na? Zuleha óilde badcá, Yusuf óilde Zulehar ki? Gulam. E Zulehaye Yusuf alaihissalamore ziyolot felai diye. Ziyolot golai diye. Ziyol tiyol háçiyore. Ke só báiya? Yusuf alaihissalam ziyol tiyol háçiyore fisóttu Misir hoi ziyanore ehón Ijip buli hoó. Misir hoilé no sino né? Ijip, Abdul Fattah ICC hoi zibá ehón prodhan montri asé, tamadda asé, ibáre Abdul Fattah, Misiror president. Ijipor Allaye Yusuf alaihissalamore prodhan banaiye. Yusuf alaihissalamore ki banaiye? Allah sailé fare né? Gulam iya ki ói giyói ya? Prodhan ói giyói. Prodhan ói de iya Zuleha, Zulehar zamai zibá Aziz Misir prodhanor bou accíl Zuleha, prodhan moriyóre, no buzó falla de. Iya buzi, iya kengori buzai diyum. Zulehar kúbi. Zulehar uore gorom accíl din harintu aiccé de. Beçar intu, beçar azad intu accíl de né? Beça mori zettót giyói, Zulehar ar tempo asé né? Zulehar izzot asé né ar? Zuleha beça mori giyói ki ói giyói? Rari ne duri? Rari. Rari óiyore ibá beçar din na hodin cúnar uore accíl, inore gaththí bañdí bottole loi, ín honíkkare no dahá, er bútore asé de ki en hoi. Íba gór bari bilding tilding eri diyére ekkán zuñpori mikká bañcór gór bañdí roiyé. Íba fúnedde Yusuf alaihissalam pordán óiye de yían. Íbattú Yusuf alaihissalam loi dol óito mon, baiththá gorí hoóidde onoráre aññí. Maincóttu fusár lodde ehón decór pordán honnúa? Hoódde Yusuf. Te Yusuf loi Zulehá loi ki, íin honó maincé hoi no faribó. Ke ín to burá buri dui zon accíl, mori giyói, fuñcca fuainné ki hoi fare né? Zuleháye hoódde tuáñrar pordán loi añáttu dol óito mone óile keéngorí dol óiyom? Tó maincé hoódde hoódde añárar pordán loi dol óito mone hoilé, atikká utikká hoódde intí gúra loi aiyé. Gúra Yusuf alaihissalame zibá soittó, gúra íbar uore Yusuf alaihissalam uçíle 1 mail duri foijjonto gúrar awaz zaitó, gúraye uggúa matitó de íba. Yusuf alaihissalam kiyór suwar óile? Gúrar suwar óile gúraye uggúa kúci gorí ki goittó de? Awaz goittó de, awaz íba hoddúr duri fúna zaitó de? 1 mail duri fúna zaitó. Mail 2 mail, 1 mail 2 mail duri fúna zaitó. Tó maincé hoódde añárar pordán aiyér né no aiyér, gúrar awaz loiyére hoi fare. Gúrar awaz fúnile buzí bade ki aiyér? Pordán aiyér en hoi. Eddin bóle Zuleháye endilla pordán, mani gúrar awaz uggúa fúinnerá, toratori Zuleháya beiman. Zulehár éilla ze honó beiman ólor góror maze mutti tutti hodún nái né, íinoré salam talam gorí, sóida toida gorí, toratori gorí Zulehá rastat aiccé. Rastat aiccé, aái bade Yusuf alaihissalam indi gúra loi jum jum mari aiyér. Ebela pordán aiyér dóile gúra uggúa óibo náki bout beci óibo? Beci gúrar awaz loi aiyér dé ére Zuleháye Yusuforé dekí kúb dhak maijjé. Yusuf alaihissalame jamilar maze gúra beci de íinor awaz loi Zulehár awazoré no fúne. Bárai giyói. Bárai giyói ar Zulehá yíanti córminda óiyére górot zaiyére, íba ze górot táke é góror maze ítarar Allah asé dé. Zuúnor íba ki gorí giyél? Sóida toida salam talam gorí giyél, íinoré zai hoódde, toré engorí sóida gorí salam goríyoré, aññí ekká Yusuf loi dol óito zaibálla magi gelam de tottú, tui añáre Yusuf loi dola gorí di no faros. Tui Allah noó. En hoi añsár mari ín báñgi félaiye. Báñgiyoré, La ilaha illallahu Yusufu nabiyullah. Yusuf alaihissalamoré ki loi aiccé? Iman loi aiccé. Roiyé. Ar bout din baade abbar gúrar awaz fúinne. Gúrar awaz fúne diye íba musolman náki beiman? Musolman. Ei moto toratori salatul hajot dui rakát nomaz fori baade rastat aiyére bóri, unde saádde gúra loi Yusuf alaihissalam aiyér. Aiyé mottor Zuleháye dhak maijjé. Subhana man ja'alal muluka abidan bil ma'siyati, wa subhana man ja'alal abida mulukan bit ta'ati. Ó Allah beci pak zat, ze Allaye razare gulam banai félai fare, Allar naformani goríle. Íba honnúa? Zulehá. Zuleháye ki goijjé de tolla? Naformani goijjé de tolla, baccáittú kiyót giyói? Gulamit giyói. Yar fore ekkán hoódde Zuleháye, "Wa subhana man ja'alal abida mulukan bit ta'ati." Ó Allah beci pak zat, ze Allaye Allar gulami gorónor harone gulamore baccá banai félai fare. Subhanallah. Íba hon? Yusuf. Yusuf alaihissalame Allar gulami goijjé de tolla íba gulamittú kiyót giyói? Baccát giyói. E hoi Zuleháye ki maijjé? Dhak maijjé. Dhak maijjé de boiyare nizai Yusuf alaihissalamor hanot gólai diyé. Hanot gólai diyé mottor Yusuf alaihissalame ucul mari agottú fisottú ze no buzó Allah. Saf taf asé unore ucul mari tiya goráiye. Hé, hé buri goi ki hoó din ke fúni sosai? Tó buriye hoódde, aññí tuáñrar baccá loi ehón hotá hoibálla saidde. Baccáye hoódde, añáttu fotór maze maincór loi hoibálla cómo nái. Honó maincór loi hotá hoibálla plan program banai no aiyí. Aññí ze zagat zair, e zagat zai baade, kintu abar aññí Cúndor gorí górot zai, gaa gusól dóiyeré ofisot bóli tolloi hotá hoi faijjum dé. Ehón añáttu tolloi hotá hoibar ki nái? Somoi nái. Hé, hoiyóre. Maiyafua íba Zulahá de yían hone nosíne? Izune nosíne. Toi Zulaháye hoódde éilla óile éilla hoódde añár tuáñr ofisot za bóile zaiyum. Toi añáttu tuáñr loi duiyór hotá asé. Eén hoiyé mottor Yusuf alaihissalame fulic uggúare zimma diyé, ei folna fulic ibáre etuwa baze añár ofisot nizais. Baiththá hotá, etuwa baze maiyafuare hoçé loigiyé? Ofisot loigiyé. Ofisot nizai baade Yusuf alaihissalam eilla siçor maze boiçá, fordánor siçot eri maiyafuare ainné. Aní baade salam talam di boiccé. Boi baade hoódde, kiyólla aiccós dé? Tui hoçé ar tui ki? Eén hoiyé mottor Zulaháye hoódde, ana Zulaha. Ó Yusuf, añí Zulaha. Yusuf alaihissalam hoódde, hon Zulaha? Añí imraatul azizi Zulaha. Aziz Misiror bou Zulaha néki? Qalat naam. Hoódde, añí eri Aziz Misiror bou Zulaha. Nobuzó bolla. Íba Yusuf alaihissalamore ki goráito sail? Zena goráito sail. Tar asé né? Duar bon gorí ki goráito sail? Zena goráito sail de, zena gorái faijjé né Yusuf alaihissalamore? Toi íba to fordánor bou hísabe cúndor óibo náki kucúndor mikká óibo? Aijja maijja mikká no óibo né íba? Iya deké de, iya dekkíl de iya diba cúndor accíl, iya deké de íba uggúa kutuni buri furan gasór baiyanor dhoil ói giyói. No buzó? Am gasór guththar dhoil ói giyói gal tal. Sul tul faire semair dhoil ói giyói. Yusuf alaihissalam mone mone hoódde, tui Zulaha de disa mikká accíli, eilla bura ká giyós goi mone mone eriya. Háir! Yusuf alaihissalam hoódde, tui Zulaha óile Zulahare kiyólla aiccós de hoó. E hoi mottor Zulahaye hoódde, ó Yusuf, añí onor hañsé tinnán zorurot loi aiccí de. Hoán zorurot loi? Hoán zorurot? Tinnán zorurot loi aiccí. Ek nombor, Yusuf alaihissalam hoódde tinnán zorurot loi kiyólla aiccó de, tokkor tokkor, añáttu somoi nái. Zulahaye hoódde, ó Yusuf, añí bicí bura ói giyói goi. One ekkán Alla bóli Allar hañsé dua goró, Allaye more juan banai de fán. Yusuf alaihissalame dua goijjé, Zulaha juan ói giyé goi, alhamdulillah. Zulaha ki ói giyé de? Yá hoán faiyé. Dui nomborot hoódde, ó Yusuf, añár sukor pawar giyé goi, hanor pawar giyé goi. One ekkán Allar hañsé molla dua goró, sukor edde hanor pawar aiyé fán. Yusuf alaihissalame dua goijjé, sukor edde hanor pawar aigiyé goi, alhamdulillah. Allah sailé fare né? Yá hoán giyé? Hoó, tin nombor ki hoó? Zulahaye hoódde, Yusuf, engori dua diya goró, añí asté asté hoiyé na, bura manúic uggúa añí farir né. Hoó sé na toratori. E hoiyé mottor tin nomboror maze Zulahaye hoódde, ó Yusuf, bicí deri óite añáttu ar Zulaha de onolló neka goríbolla etodin no fari. Aijja óilo ekkene gorí añáttu ar Zulaha de tin nomboror sual óiye de añáre onottú neka gora foribó. Añí onoré ki goittó aiccí de? Namatewa. Ó Allah. Yusuf alaihissalatu wassalamore Zulahaye neka goittó saár bóli, hoicce óiye bóli, íba Allar nobi. Nobi hoóde une ze mone hoó maincé hoór ín fura goríbo né? Mato na ze. Ei har ódalor ensar goríbo? Allar ódal no laibo? Allar ódal laibo. No buzó? Maiyafuain de ene añí toré neka goittó sair hoi, en hoór bóli hoi, ene hoicca fuain odún bol ói giyé. Íte yó íba hoçiyar hoi no fare, íba yó íte hoçiyar hoi no fare. Hé WhatsApp ottu nombor loi ekzone arekzonor mara premika ói, baade ekzone arekzonor de dile táini fariba no giyói. Íba hoódde bái re bái, Gurarda re, gurarda, ekká kela tuli aiyó na. E kela tuli loi giyé. Kela tuli zai, ek rait miçá faní háiye. Ek rait miçá faní háiye, ítara ítara bazi giyé ya. Leder feder gorí félaiye duniyare. Maiyafuainde zeén mone en hoór buli morotfuainde fura no goijjó. No buzó bálla. Maiyafuain hodún النساء حبائل الشيطان. Maiyafuain hodún cóitanor zal. Kiyór zal ze? Eçé añárar iya gañi zal hodún asé de, gañi zal. Iínoré maille, iínor kúfor bútore kural mas foille ar dái fare né? Fañhas foille dái fare né? Maiyafuaindor gañir bútore morotfuain foille ar no fare, saiyó gañir bútore goliba. Ibá 534093 marer buli, tui sair tulibi. Tulot dóile bazi giyós goi. No buzó, no tuliba iín. Iya ite, íbar mattún ere bol ói giyé, ódar gozób mattat walla billa ekti zor dul ói di. Íba óilla cúndor ono. Iyar cúndor asóle né náki bazarot? Iyar cúndor bazarot né náki górot? Iya bazarot. Bazarottú cúndor hodin aní íba cúndor roiyé diya. Ente boñtto ditare zettót neká goijjé mottor, bazarot cúndor zettót giyói, baade saáde fura ailla baiyanor dhul zettót giyói, iya íte íbare félai no farer. Baade daiba laz zaga no faba no ki? Aste gorí íbare félai. Íte Kumilla giyói. Kumilla zar uggúa gorí félai. Ibá ki goríbo? Fua duwá asé ítar boitta. Baade fara, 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 fara za zena gorér. Maiyafuain félai giyói goi zena gorér maiyafuain de. Ín bekkín hattú óibo guná? Furuc fattú guná no óibo né? Etolla maiyafuaindor fáñdot no foriba. Zenar mubtala no óiba. Háir, inna lillah, hotá beci lamba ói zargói. Bái o dustó ar buzurg, Zulaiha hoódde, "Ó Yusuf, añár tin nombor sual óiye de, tuáñttú añáre ki gorá foribó?" Yusuf alaihissalamore. No buzó bálla. Maiya Zulaihaye neká goittó hoór buli, Allar ordar noóile Yusufe biya goríbo né? Héilla añárar nobi Muhammod Mustafa. Aijja añáttu hotá hodún beci aizar goiya. Añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam eddin illa sáhaba keram ókkol bói asé, hétun maiyafua uggúa goillai. Direct siri fari goillai de. Siri fari nobir muúntu aiyé hoódde, "Inni ahabu nafsi lak", rawahul Bukhari. Bukhari Corifor hadis. Hoódde añár nofse onore héba goittó aiccí de. Yáni aññí onore neká goittó aiccí de. Añáttu onore ador lager. Hare ador lagedde bóle? Nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore ador lagedde. Añár gaa onore gosái dito aiccí de hoódde. Maiyafua íbaye nobire gaa gosái der bóli nobiye Allar ordar noóile gosíbo né? Nobi mikká ói. Nobi mikká ói táikkera, maiyafua íba duna sai mikká ói táikkera. Sáhaba keram ol mujlisot asé de ín, sáhaba keram hodún fez, fez ure náki uzu? Mato na ze. Sáhaba keram hodún uzu, sáda sidar náki fez ola? Mato na bazi ókkol. Sáda sida sáhaba keram hodún ttu hono fez nai. Yá, añára kálla dile guzori fez dáwattu rake de. Hondin hare suar uggúa maijjé íte raái diya monot. Allah billah mouka faiyóre ar mari niyó udorai. Hásot goródde, ekzone arekzon loi ducmoni goródde, ekzone arekzonore hottá goródde, ekzone arekzonore kidnap goródde, iín Islam dormot asé né? Há? Iyyakum wal hasad. Rosule formadde, "Ó mor ummot ókkol, ekzone arekzon loi hásot no goríba, ducmoni no goríba. Ekzone arekzon loi bagor kena dháwar no raibá. Hásot no goríba." Hásot mani zowale neemotor cesta gorón. Ek báiyottú ekkán neemot asé, giyan asé, giyan yían kene loi félai faribó, yíanor fisá no foijjó. Aññí hotá onorare cóorot buzái faijjí né noóibo? Nobuzó falla bazi ókkol. Hoódde hásot goillé keén de? Rosule formadde, hoódde, "إن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب." Zeilla óine lahoçi hái féle, héndilla hásot gorá hoódde yíane balaire hái felaibó, ebadat ólore hái felaibó. Aññí ze balai goijjí, iínoré hái felaibó de kiyé? Hásorote hái felaibó. Zeilla óine kiyóre hái féle? Lahoçire hái féle, éilla hái felaibó. Etólla hásarot nogoríba. Bái o dustó ar buzurgó, sáhaba keram ókkol bicí sáda sida. Maiyafua ibá nobire aiyóre nizor nofsóre heba goittó hoór ar. Nobi zettó temmik goróiye, sáhaba uggúa mojlisot uthí aiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, zawwajnakiha in lam takun biki hajatun." Ya Rosulallah, maiyafua ibá onottú nolailé añáre di félo na. Ebbe sáda hotá. Maiyafua ibá onottú nolailé añáre di félo na. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Accá, thík asé, toré diyum. Tottú maiyafua ibáre dibálla mohór asé né? Córno torno kissú di faribi né mohór hísabe?" E hoódde sáhaba ibá hoódde, "Ya Rosulallah, ma fi illa izari haza." Ya Rosulullah, añáttu mohór dibálla kissú nái, findí de longi yían baade. Ki gán baade nái bóle? Namaz oká baade ókkol. Ki gán baade nái? Tói Rosulullah sallam hoódde, "Tor longi yían loi ki goittó? Íba findíle tui lenda táibi, tui findíle íba lenda táibo. Za, kissú mohór dibálla tuai tuai saágoi za." Duñrai di íbar mojlisottú. Íba duñri fara age urai bekkó duñri aiyé hoódde, "Ya Rosulullah, añáre honikka kissú no de." Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Accá, kissú no fon niki?" "No fai." Hoódde, "Tottú Kuran Córif aiyé né?" Rosulullah hoódde, "Ya Rosulallah, naam, ma'i suratun kaza wa suratun kaza." Ya Rosulullah, añáttu falna falna sura aiyé. En hoói mottor Rosulullah sallam hoódde, "Faqala idhab faqad zawwajtukaha bima ma'aka minal Qur'an." Rawahul Bukhari. Rosulullah hoódde, "Ó sáhaba, za, tottú ze Kuran Córifor sura aiyé buli hoiyós, e sura inor bodolar maze maiyafua ibá añí toré neka gorá dilam, za." Mohór di de ki? Mató na ze? Kuranor ayat. Añárar toblig olattú sura hoó aiyé? Namató ba? Sairgúa. Tabbat yada? Tabbat yada, kul huwallah? Bor kul uzu? Cóño kul uzu. E bor kul uzu, cóño kul uzu de bosé honnúa dhoóñr de. Iín teknoloji zomana, dijital zomana, onlainor zomana, TikTokor zomana, bor kul uzu no hoiyó, iín giyói Acuali Mizir zomana. Iín utkara mizi tará hoitó de, bor kul uzu, cóño kul uzu. Ehón ki hoiba? Ehón hoiba de sura Falak, sura Nas. Bor kul uzure hoiba de sura Falak. Cóño kul uzure hoiba de ki? Sura Nas. Bor kul uzu, cóño kul uzu no hoiyó ze. Iín dunú ekku fúañti nazil óiye de sura. Añárattú sura hoó aiyé baittá hotá? Sairgúa aiyé. Añára e sairgúa cíkai endilla añáttu futú matarare. Abbar kare cúna 4 ana, 5 ana, 10 ana, ek bóri, dui bóri diya foittó. Rosule zen ibáre sura cíkaibálla hoi neka gorái diyé. Añára fariyum né? Ze? Fariba? No fariba. Mohóror dui kisim, mohóre muajjal, mohóre muajjal. Ehón diya de baikká diya. Rosule ehón sura, Kuranor sura loi neka gorái diyé de, baikká mohór maf nái. Ehón tui Kuran turan cíka guni, fice zuza gorí tui faili dise, en hoiyé de. No buzó né ki bái? Accá, aiyó. Tóile bái ó dustó ar buzurgó, e maiyafua ibá Rosulore añí nofsó heba goré buli nobiye kobul goijjé né? No goré. Yusuf alaihissalatu wassalamore yó Zulehaye zettó neka goittó sar, Zulehar hotá fúniyóre Yusuf alaihissalam bóle, "Fataraka ra'sahu", matare emmikká gorí felaiyé. Emmikká giyé engile. Emmikká giyé mottor. Ettunor maze Allar torfóttu wohí aiyér Yusuf alaihissalamore. E Yusuf, Zulehaye ziyán hoór yíanor maze Zulahaye toré ze neka goittó sar hoór, yíanor maze tuñí bokilai no goijjó. Yáni neka no gorí no táikko, neka gorí félo. Yían añí Allar ordar. Allar ordar fai emottor Yusuf alaihissalame Zulehare neka gorí félaiye. Ki gorí félaiye de? Yar age Zulehar loi neka goríbar age, ó Zuleha fordán táite, Yusuf gulam táite, allum pek rumor bútore golaiyóre Zulehaye no buzó falla de. Yusuf alaihissalam loi ki goittó sail? Zena goittó sail de e somot. Yusuf alaihissalam zena no gorí duñri dái aite kisá thani dóijjil de re. Lessa thani dóijjil de ki fari gil goi? Kurta fari, jubba fari gil goi. No ze? Roiye tok, yá mone raikkó. Yá, Yusuf alaihissalam fordán óiyore Zulehare ki gorónor fore? Neka gorónor fore tará dunizone cúndor gorí ezdewaji zindigi en bábe cúndor gorí soledde bóle. Dudor dud, fanit fani. No buzó falla de. Yusuf alaihissalame Zulehare no dile tái no fare. Zulehayo Yusufore no dile tái no fare. Miya bibir muhabbot kodiyan aleda muhabbot, thík né bethík? لم تر للمتحابين مثل النكاح. Allahu Akbar. Rosule formadde, duniyar maze duizone muhabbot gore de, ere bútore miya bibi cami istirir dhoilla muhabbot gore, añí ar honíkkare no dekí. Buzí faijjó né hono buzé? Baf futor muhabbot, báiye báiyor muhabbot, ustad cagridor muhabbot, no buzó falla de, soddar loi de zonogon loi muhabbot nai niya? Ere bútore beggúnottú bare boro muhabbot óilde honnán? Miya bibir muhabbot. Thík né bethík ze? Bái o dustó, agor zomanar maze accíl de rin te ehón nai. Hoilé bout somot dorhar. Agor zomanar onora hon sai, agor zomanar hono maiyafuain de, cúami hono zagat giyé de óile, cúami zetón górot no aiyé, etón maiyafuaye cúamire félai bát háiye né hoó sai? Háiye né? Añára nizor sóge dekkí, añárar decór maze, bura baf. No? Beinna fozoror horra bát dua háiyore. Bain tulto giyé, bain kurat. Bain un tuliyore bát dubare, bain besi bela bazarot giyé goi, boli bazar, saf bazar, tom bazar, no buzó, gufi bazar besi giyé de. Zetón foijjonto buraye bain besi no aiyé, maye, buriye bát háne. Etún amar fuainde hoó de, amar búk laiggé de, bát hom boi na. Maye hoó de, tuáñra háibo loi, añí no háiyum. Bazo zerfuain ódun asé de, maye no háile zerfuain diyó no há. Zerfuain duttukká ma bafolla ador beci. Morotfuain de hábola de, zerfuain de no há. Tou zerfuain dóri de, eni bari de añára. No? Zerfuain de no há, te ki ói? Hotom bade 2ta bazi giyói dinor. Etún maze zerfuaye zai hoó de, "Ma, feçe kulu Allah forer, ma, beci búk laiggé, bát hái felom na." Etún maze ma dui hañçat fori giyói. Maye zodi zerfuar fúañti bát hái felaile bafor muhabbot zargói, no buzó falla de. Zodi bafolla boi táile zerfua mori zargói. Etún maze maye kuli hoó de, "O zi, bát no háidde kissú óiye de noó. Etún foijjonto tore no hoi rakkílam de, gufonor hotá kuli fela forer, hoi dile o zi, kiyólla no háidde hoi farar na." Tor baf uggúa bura manúic, beinna dua gorí horra bát háiyore, leda marketot giyé goi de. Nila bazar giyé goi de, bain besi fella, tor baf no aite añí hon akkole bát háiyum. Tui gura zerfua tái no faribi o zi, tui hái fela goi, mui no háim, tor baf aile háim de ya. Hoiyé né? Mató na ze? Ella muhabbotor bibi. لم تر للمتحابين مثل النكاح. Miya bibir muhabbotor dhoilla duniyait ar kissú ói no faribo. Ella muhabbotor bibi adiya cúami. Duan bañdí aite aite bouwe bát háiyore decci dua dui fele. Eki tuñí añáre fela bát hái felaiyó né kiyá hoilé? Ite mater de tuñí tái. No buzó? Ibáye hoódde, "Sondu furar fua, sondu furar, tui hoóñt táibi, añí sai táikkiyum né ki?" Ibá dahá de Sondu fura. Ibá ide uthi raikké de tuñí. Morot fuaindóttu hoto cúndor lebal asé, aigiyé goi. Morot fuainde filim, maiya fuainde filim sai sai, nathok sai sai, cúamire obehela goródde, cúamire zalafura goródde, maa boin ólle. No zalaiyó, no zalaiyó, no zalaiyó. E cúami tuáñttu ekdin ari zaibou goi, thík né bethík? Añára morot fuain ólolla Allar maze húr húdur raikké né? Jonnotor húr húdur nái? Asé né? Añárar duniyar bibi óle, duniyar bibi óle cúamire zalaile, jonnotor húre bóle añár bibire hoóde, "Ó bibi, la tuzi, tor cúamire tui no zalais. Qatalakillah. Zodi tor cúamire tui zalot de óile, tore Allah dóngco gorí felok." Hone boddua maigge de? Mato na ze? Jonnotor húre boddua maigge de, Allah tore dóngco gorí felok. No zalais, no zalais, ó boin. Kiyá hoó faron na? يوشك أن يفارقك إلينا. Tor hañsé ibá hoeddin na meheman, فإنما هو عندك دخيل. Tor cúami tor hañsé hoeddin meheman boni roiyé de, mehemanore no zalais. Zalot de óile Allah tore dóngco gorí felok. Hoeddin na meheman ibá tore felaiyóre añárar ikká aái zaibou goi, tui lagot no fabi, lagot no fabi. Añáralla húr óle entezar goré né no goré re bái? E hotálla hoeddin na meheman boni roiyé de cúamire, maa boin ól, no zalaiyó, no zalaiyó. No zalaiyó. Bái o dustó, hotá bicí lamba ói zargói. Añí 1 gónta fura dibolla sailam de, 1.5 gónta ói zargói. Aró 1.5 gónta aní koiyum, añí háli onorá dua goillé. Fúniba né ze onorá? Onoráttu deri óibo, Allah, Allah, háli. Bái o dustó ar buzurgó, ki hoitó sailam de, Yusuf alaihissalam edde Zulahá zibon zabon cúndor haçar né náki kuñciyalor dhoil haçar? Ze? Ei ye he zibon. Aijja añára miya bibir zibon kuñciyalor dhoil. Yusuf alaihissalam loi Zulahá loi cúndor gorí zibon zabon haçar de eçé. Eddin kúci aci gorédde eçé. Saiyó ze añí yián hoilá saidde onoráre. Kúci aci gorédde eçé. Asimir maze bóle Zulahá Yusuf alaihissalamor mujlisottu uçí zargói ar. Zargói ar Yusuf alaihissalame Zulahár sul sai dóri felaiyé. Ki sai dóri felaiyé? Sul sai dóri felaiyé. Sul sai dóri felaiyé de sul ekká gorí façi giyói. Ki façi giyói ze? Belus façi giyói. Belus façi giyói ar. Ettór maze Yusuf alaihissalame hoódde, "Ó Zulahá, añí tor cúami, tui añár bibi, añí tore dhahair de thaimor maze tui añár mujlisottu zor gorí diba, tuáñr thani dóra foijjé de belus façi giyói de tuáñttu guná óibo." Hé hoiyér ar Zulaháye hoódde, "Ó mor adoror cúami, ek fuça guná no óibo." Kiyá hoi faro né? Aijja tui añár sul façai felaiyó de ri. Yar age tui gulam táite añí eddin tuáñr jubba façi felailam de no na? No mato ká? Ki façi felailam de no né? Jubba façi felailam de no né? هذا وهذا. Yián loi, yián loi fuan ói giyé goi, guná no óibo. Buijjó náki no buzó? No buzó? Iínoré hoóde zibon, ar kúcir zibon. Ki hoitó sailam de bái ó, Yusuf alaihissalam haró gulam? Zulahár gulam. Yusuf alaihissalam haró gulam? Zulahár gulam. Yusuf alaihissalam Zulahár gulam. Zulaha Yusufor raza. Kintu rani, rani ri, maiyafuwa uggwá raza óibo né? Rani ri. Zulahár rani, Yusuf gulam. Allah saiyé de, Gulamoré raza banai di, raniré gulam banai félai faijjé dé no na, faijjé dé no fare? Iniré hoódde, Gaga dara Cáhe Bakci gahe cára cúgada. Az baraye nime nane darbadar haira kuni. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. Ó Robbul Alamin, tui Allah óiba wa, zibaye zare za tare baccái di faros, tui Allaye zattú zatattú baccáiye hári loi faros. Subhanallah. Thík né bethík? Ibare hoódde ri Allah. Aiyó ze. Ze Allah zare za tare baccá banai fare, e Allah ibattú guccá zodi uiththé de óile, no buzó Allah de. Allah kiyóre manibo na? Há? No mane. Ebala wazot aiyó. Asáf edde Naela, duniyar manúic bekkúne dehé fán ki goijjé de wa? Zena goijjé de yíanor maze Allattú guccá uçí giyé goi. Allah hoódde, ó duniyar insán ókkol, tuáñra ze ze mone goror, aññí cóir, añár Baitullaré lenda lenda tuwaf goillé aññí cóir. Kintu añár Baitullaré lenda lenda tuwaf goríbar cómot tuáñra zena kene goror? Eén hoi Allattú guccá uçí, zena goijjé de maiyafua morotfua dunúzonoré Allah Robbul Alamine fattór banai félaiya. Allah sailé faribó né? Mato na ze. Allah hoódde ítara dunúzonoré kuna turaba. Hé, dunúzon meçi ói zai, za. Meçi ói zai, to hoibar fúañti fúañti meçi óibo náki Amerikar president óla aibó? Mato na. Hé? Ehón bútore fare de ibar nam koné? Koné? Ekká soó, heddúr no. Heddúr no. Ar ekká soó sai de onora no sór bolle. Deikkó na? No do. Ki? Sogor uoror fata lamar fatat bazaite eto uggwá cómot laiggé né? Eto neriya? No mato wa. Bazaite zeto laiggé eto neri, eto neri. Foriduddin Attar rahmatullahi alaihi hoódde, Turfatul Ain jahan bar ham zanad, kas nami arad ke aja dam zanad. Ze Allah e sogor uoror fata lamar fatat bazaibar age age sára duniyare báñgi félai fare, usi ka naam hai Allah. Ibar nam hon ze? Wa iza kada amran fa innama yakulu lahu kun fayakun. Allah zeén saá gorí fare de ibar nam Allah. E Asaf edde Naela, maiyafua dunúzonore Allah ki banai félaiya? Mato na ze? Fattór banai félaiye. Fattór banai félaiye mottor. Fattór banai félaiye din duniyar maincé deikké né? No mato ká? Hoilla bura akida soó de ítarar. Ahol nai de wa, gom hóraf hoiya nai de wa, corrul kurun hoilam de wa, bura zamana hoilam de, bura akida. Ítara maincé deikké de no hoódde, ó bazi re. Soó ya, hoódde Asaf edde Naela, buzurgir maze beci uore foóñiccé de tolla, Allar maze hoódde ítarar insán rakón nan gom no lage de, fattór banai félai de unore fuzum. E hoi, e fattór dunúa loi, Baitullar fuddá ottú hoddúr zaiyóre Zomzom. Zomzomor kuar fuddá ottú hoddúr zaiyóre duwa fahár asé. Uggwáre hoóde Sofa fahár ar uggwáre hoóde Morwa fahár. Baitullare zen hát fak diya fore, hoóde umra goitté, Sofa Morwa hoóde fahár e dunúar maze hát fak diya fore. Ítara fattór dunúare loi, uggwáre Sofa fahárote ze, ar uggwáre Morwa fahárote ze. Morwa faárot teri, Sofa Morwat duñribar cót, Sofa faáror iyót gele borkot loibolla, engori ibare fattór ibare súi de. Ejje de ibare, iba zena goriya fattór náki gom fattór? I Allaye ze fattór inore gomolla fattór banaiye de náki dhem maijje de? Dhem maijje bóle no buzó, ítara fuainde no buzó. Ki? Kosurilla fattór banai félaiye de náki gomolla? Eilla fattór unor ítara ki der goi? Súi diyére, engori sinat bazaiya borkot lode bóle fattór unottú. Bura zamana na hom zamana? Na mate ba? Yá añáráre hodún asé ficcáf ókkol. Dhoóñr dhoóñr maiyafuain de ficcáforé zai azazi gorí borkot lodde bóle. Abazi. La hawla wala quwwata illa billah. Astagfirullah, astagfirullah. Ficcáfottú borkot loi faribó né? Alga maiyafua uggúa, furúr morotfua uggúa loi azazi goré né, jaiz né? Añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoódde íbattú guná asé né? Mato? One bekkún to guná asé né? Nái. Nái de nái hone hoór? Añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam hoódde íbaye ummotor honó maiyafuaindóre honódin, al-iyazu billah, añárar nobiye honódin hóram niyote saibó né? Nosaibó de yíanor baade yó. Añárar nobittú guná no tonor baade yó, Amma jan Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar rewayot Buhári Córifot aiccé. Ki? ما مست يد رسول الله صلى الله عليه وسلم امرأة قط. رواه البخاري. Rosul aláihis salamor áte honó alga maiyafuaindóre engori no dóre yá. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zodi honó alga maiyafuaindóre no dóre de óile, ficcáfe dóri faribó né? No mate wa? Baba zane? De? Mufti sábe? Muhaddes sábe? Mutun sábe? Haji sábe? Faribó? Yá hodún re, baba zanore bou gozai de aigoi 3 dinolla. Óde ar bouttú bacca no, óde ekkána gorí one dua goró na, 3 din foijjonto rakó, añí ekká fan maicca rui aiyí. Íte bouwore baba zanore gosái di, íte fan maicca rui aiyí. Ettór gour. Hotá ken buzí no farli tui. Ficcáfore ken bou gosái di aigili gó bazi. Bilaire fuan amar sóo di aiccó de. Hoóde bilai añár goi fuan amar no fadde né, no hádde. Ze, faile suri mas uggúa loi dondom turi 3 din háibo de. Bái, ó dustó ar buzurg, háir, beci lamba ói zargói. Ítara ki goré hoilam de ze? Sáza diyé de Allar maze háre? No mate ba. Sáza diyé de háre háre? Asabe de, asabe de Naila duní zonore Allaye sáza di ki banai félaiye de? Fattór uggúare hon faárot ijje? Sofa faárot, ar uggúare Moruwa faárot eri. Sofa Moruwa duní bacót fattór únore tará ki di? Sudiyore ki loi? Borkot lor. Hóraf zomana né gom zomana? Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor zomanat Muhammod sallallahu alaihi wasallam aiyóre, no buzó, Baitullah towaf goríbar cómot Sofa Moruwa duñribar cómot fattór ín asé né? Fattór ín raikké náki báñgi félai diyé? Félai diyé, félai baade dua sáhaba keramottu cóndo aigiyé de dilor maze, hoóde ze Sofa Moruwar añára duñribálla hoór, e Sofa Moruwa faáror maze to zena goríya fattór duare ítara ere faár. Ona loile añáttu lori zagói de zena. Ze Sofa Moruwat añára duittam hoór, e Sofa Moruwa faáror maze to fattór dua accíl, hóraf fattór. Héilla fattór ún ehón no táile yó, zaga ín te asé, ínot añára duille gom no óibo holla. E hó sáhaba keramottu cóndo laiggér. Allah Rabbul Alamin asmanottú Kuran Córifor ayat nazil gorír. Allah hoódde, "إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما." Safa Moruwa faár hoddin, hoddinolla dinor nicani de no, zibon buijja dinor nicani, maze hoddinolla tará ere ki golailleyó, fattór golailleyó, ínore ehón zetton nái, eilla Safa Moruwa fattór, Safa Moruwa faár zinor maze fattór accíl, fattór ún zettót ehón nái, eilla Safa Moruwar maze hoj edde umra goríbar cómot duñrile guná no óibo. Ehón duñri faribá baittá hotá. Ki hoitó sailam de onorare? Bái o dustó, En ekkán bura zomana duniyair maze 600 bosór accíl. 600 bosór accíl. Ze 600 bosóror maze zattú ze mone en goijjé, zena goríya fattór ore fuijjé, lenda lenda Baitulláre towaf goijjé, no buzó bálla ze, nizor ator banaiyá meçir dolare fuijjé, meçir dola nizor górttu ore meçir uggúa gom mikká dile íbare loi fuijjé, hóraf zomana né gom zomana? Arekkán baiththá gorí hoiyó na rai, kessú ebbe sóngu asé né, ene zole ziyata. Manúic uggúa bóle rastar neile neile, rastar fúañr mazé, onora rasta ibár dóro na, fúañr mazé boiccé boi, théng duniyan thainne thani hoódde, honó beçir fua táile añár théng kúroiya táile asái. Sóngu asé né itiya? Ítara honó onikká théng to hoi diyo no. Ítara gede théng duniyan thainne honó beçir fua táile añár théng kúra asái. Maincé fúni onikká kissú no goré, ar íte dhaáttu zagói manúic fúni ere. Íte fool óiye de falla, hoóir kissú no hoó ni. Ar zo hoiccá uggúa fúnni fúni bóle hoódde tor théng kuiyán kura fodde na hé, íte óile hoó górot zai, dowa ainné aní. Ki ainné aní? Dowa ainné aní, no buzó falla ze. Ekkuwa ranor gujjeri ando bahúr gorí kum mari, diyan gorí bóle za hoódde kura goi ekkuware. Ekkuware kura goi théng. Bura zomana né hóraf zomana? Mató na ze. Eilla bura zomana 600 bosór giyé. 600 bosór guzori zonor fore añár waz yá cúru ódde. Mone raikkó ze, iín aññí ze mathíka hoiyí de onoráre. 600 bosór hóraf zomana guzori zonor fore, zettót maze Allattú hóraf zomanare bála zomana banaito mone óiye. No buzó falla ze, ahéri zamanar nobi, tajdare Modina, kali kamliwala, rahmatul lil alamin, shafiul muznabin, khatamun nabiyyin, sayyidul mursalin, Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor wasita loi bura zomanare zettót Allattú hóraf zomanare bála zomana banaito mone óiye, Allah Rabbul Alamine Mokkar zominor maze añárar ahéri zamanar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore duniyait fathara. Allah Rabbul Alamine Muhammad sallallahu alaihi wasallamore hoçé fathar? 600 bosór baade. 600 bosór baade. Fathar diya, céc óiye ze. Ki gori onattu daijjo dóra foribo 10 minit anik. Sói fariba né, bazi ókkol? Incállah fariba né? Ekzonottu nozuror hísabe aññí onáre hoi. Baitullah Córifor e kuna loiriya, uttor edde fugor kuna loi hoddúr zaiyóre 3 mail, 2.5 mail foijjonto dure zaiyóre uggúa Jobole Nur buli hoi fahár asé. Ei Jobole Nuror maze uggúa gañra asé, íbare hoó de Gare Héra. Gare Héra. Íbar maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam etekaf boitó. Háli somoi haçaitó diri, yá nobire Allah ki no banaya? Nobi no bana. Ede nobi Gare Hérar maze etekaf boiye de somoi yíanot nobittú bibi asé de íbar nam Hódijatul Kubra rodiyallahu anha. Hódijatul Kubra rodiyallahu anhaye Rosul alaihissalam olla ede háiddo foóñsa, ín hái hái Rosulore táai zagói. Zettót maze nobire Allattú nobi banaitó mone óiye, e gañra íbar bútore Jibril alaihissalatu wassalame aiyóre, Buhári Córifor rewayot, ín bicí lamba góthona asé, ín hoilé bicí somor dorhar, añáttu ziyán lagér yían baiththá gorí hoi. Yá hodún Mina Bazar Gaibur fora fori giyé. Bolod goru ne gai goru fori giyé dé. Bái o dustó ar buzurgó. Ke sóbai. E Gare Hérar maze Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki loi de somot? Etekaf loi de somot Allah Jibril alaihissalamore asmanottú fathai, nobire siban mari, tinbar siban mariyóre baade Allaye nobire Jibril alaihissalamor wasita loi Kuran nazil gorí de, foila surot, "Iqra bismi rabbikallazi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram, allazi allama bil qalam, allamal insana ma lam ya'lam." Foila surot maze Kuran Córifor ayat nazil de dur. E Kuran loi nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam E gañra íbattú Mokkat aiccé, farat aiccé deri. Mokka mani farat eri. Farat aiccé de thaimot, onoráre ebela waz en uzzai diyo. Asole añár main point yián na. Hocót bosór baade, 600 bosór ki zomana? Hóraf zomanare bála zomana banaibólla Allaye Muhámmod sallallahu alaihi wasallamore duniyair maze nobi banai fatháibar cómot nobire Allaye eén hoitó bóli faittó né, e nobi, dór! Tiyar bosta bosta uñth loi za. Tui zaiyére Mokkar maincóre dawot dibi de, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. E kolima ibár tui dawot dibi de thaimot, tor dawot ze kobul goribo, ítarare matá gona, yar 13 kezi der de, matá gona ekzonore 13 lak, 13 lak tiañ dis. Allah saitó bóli nobire tiañr bosta loi fathái faittó né? Mató na ze? Aiyó. Yar fore nobire Allaye e hoilam de gare Hérattú Mokkar maze kolimar dawot dibolla, duniyait bála zomana banaibolla, bura zomanattú bála zomana banaibolla nobire Allah duniyait foóñsaibar cómot, nobire Allaye hoitó bóli faittó né, ekké soga. Hé nobi, dhendha hottú uggúa no foijja fiskol lo, bandha hottú uggúa 12 foijja fiskol lo, hañdor maze uggúa AK-47 lo. Za uin loi. Tui ze kolima dawot dibi, kolima dawot ze kobul no gore, ítare tore di di ostoro ín loi thiki thiki mari dibi. Allah saitó faittó né? Mató na ze? Yar fore tore sáf banai dini, no buzó? Sena pordán banai dini tore, tor sena ókkol asmanottú foricce zedún lage edún niza. Allah saitó faittó né? Yar fore Allaye, bái o dustó ar buzurgó, nobire báiyain, bóinain, egana guccí beci loi duniyair maze nobire Allah nobi banai fathái né? No fathá. Baffor dó nobi maar feçot táite mori giyói. 4 bosóijja, 6 bosóijja furus no óite maa uá mori giyói. Há? Tóile nobire Allaye foicá loiyó no fathá duniyait, ostoro loiyó no fathá, gucthí loiyó no fathá, sena loiyó no fathá, fulic loiyó no fathá, fathái né? Bura zomanare bála zomana banaibálla Allah Robbul Alomine nobire ze ostoro uá diye, ze foicágin diye, e foicá hoilé hoó, ostoro hoilé hoó, sóingo hoilé hoó, sena hoilé hoó, fulic hoilé hoó, BDR hoilé hoó, moloi hoilé hoó, forinna fuain hoilé hoó, nobire ze jinis loi bura zomanattú bála zomana banaibálla nobire Allah duniyait fathaiye, usi ciz ka nam hai Kuran. Ekta hotá. Nobire Allah duniyait maze bura zomanare bála zomana banaibálla, bura zomanare bála zomana banaibálla nobire ze ostoro uá diye, ostoro ibár nam ki nam? Kuran. Ze foicá thálla loi fathaiye, ibár nam ki nam? Kuran. Kuran. Thík né bethík? Thík. Nobi aicé de ki loi? Kuran loi. Mato? Kuran loi. اتر کر حرا سے سوئے قوم آیا، اور ایک نسخۂ کیمیا ساتھ لایا۔ Allahu Akbar. Gare Hérattú nobi nuskaye kimiya zibá loi koumor samne aiccé, usi nuskaye kimiya ka nam Kuran hai. Ki loi aiccé de? Kuran loi. Allahu Akbar, nobi aiccé de ek hane dui ha. Allahu Akbar. Sirif hozon? Ekzon na nobi. Aiccé de Kuran loi. Nobittú ostoro nai, foicá nai, báiyain nai, maa nai, baf nai. یتیم کنا کردہ قرآن درست، کتبخانۂ شان دہ میلاد بساز۔ Ze yetim fua duniyar maze aiccé, a nobi, Mokkar zominor maze aiyóre foila cúrur maze la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. E kalimar dawot dibálla nobire Allaye Ze jinis ólo duniyait fathaiye, jinis íbar nam ki nam? Kuran. Aiyó ze onora baiththá gorí félai añí. Ab nobi Mokkar zominor maze Kuran íba loi aiyónor fore, onorare añí wakiya no hoiyum, baiththá gorí hoiyum de. Ikká só baiya, ikká só. Só, en ken bazi ókkol. Aijja bilai do gungi ene. Ar dine ene etón gunzon na tuáñra? Añáttu hon dorhar foijjé de. Añí ek gonthá hoiyóre oinno moloi ókkolor dhoilla abul dabul al Kuranor alo talo hoi añí zai kina faittam niki? Añár koumore añí buzáibar niyot hoi de, Allar kosom, onorár muntu wada gorí de, añí foicár moksod banai de no. Añár zibonot ín añár ustador nosiyot. Noóile añí ze waz gorí, éilla 1 gonthá waz goríle, 5000 tiya dile 2 gonthá goríle 10,000 diya no foribó? Uggwá mesal or modde. 1 gonthá waz goríle 1000 dile 2 gonthá goríle 2000 diya no foribó? Añí gonthá uzu añí no sai. Añár koume duiyór buzí faille Allar hañsé añí nejat faiyum bála, añí buzí hoi di. Eçé onorá disturb dile, bái o dustó ar buzurgo, noóile añí furai di, onorá hoó furai di félai. Bái o dustó ar buzurgo, onorá hon sai, ebela ze Kuran loi nobire Allah Mokkat fathaiye, e Kuran ibare ze biccác goijje, Kuran ibare ze mum diye, Kuran ibare ze sinat loiye, íte ijjot faiye né beizzot óiye? Kuranore ze fit diye, Kuranore ze fissá félai diye, Kuranore ze no mane, biccác no gore, íte ijjot faiye né beizzot óiye? For example, añí wakiya no hoiyum, nam dóijjum de. Abu Jehilla, lanatullahi alai. Kuranore mainné né? Ijjot faiye né beizzot óiye? Beizzot mane ki? Fuar mutot asar háfan. No buzó, buzó. Ekkán sagor kelar baholor maze zodi asar háiye dóile maincé asé de hotá no né? Ettór gour ura. Hédin nano tui ura bol kelar maze potoma faiyé de. Ek nombor faiyé de, tor player. Tui kene ura kelar baholor maze asar háli? Córmor hotá nái, beci córmor hotá no né? Iya, yo, fuar mutor asar há din eri. Fua ikká niccó muitte de, ikká niccó mutor maze zodi bodda manúic uggwá asar hái foille maincé añcibo. No buzó? Abu Jehilla ettór boddar sobaboti ói baade, Abu Jehilla ettór Mokkar zominor sobaboti ói baade, Muaz de Muawwez gura gura duwá fuar átor maze asar háiye de. Kama rawahu fil Bukhari. Wakiya hoile beci somot dorhar no óiye. Kuranore sinat no lo, Kuranore biccác no gore, sobaboti óiyore ijjot faiye né beizzot óiye? Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu. Rosulore háitto neillil de Umar, thík né bethík? Kintu háitto neillé de foñtor maze ki fúinne de? One ki fúinne de? Ó bái, Sura Tuaha, Kuran fúinne de. Kuran fúni zettór maze biccác goijje, zomaiye, sinat loiye, Hozorot Umare ijjot faiye né beizzot óiye? Hé? Ahéri zamanar musolman, ebela aiyó, sahaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain. Duniyar maze ijjot faiye de, tarattú ostro beci accíl de na? Mato? Sahaba keram olottú ostro beci accíl de na? Foicá beci accíl de na? Sóingo beci accíl de na? Ki loi faiye de ijjot? Ki loi? امت مرحوم کا جب تک تھا قرآن پر عمل، شوکت ان کی ساری دنیا میں رہی ضرب المثل۔ چھوڑ کر قرآن کو مسلم حق سے بیگانہ ہوا، دین بھی رسوا کیا اور آپ بھی رسوا ہوا۔ Allahu Akbar. Allar buzurg ókkole formadde, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot zetodin foijjonto Kuranore mun dil, Kuranore sinat loil, Kuranore matát loil, Kuran mutabek amol goijjil, etodin foijjonto sara duniyar maze musolman hodún example boni accíl, nomuna boni accíl, mesal boni accíl. Musolman hoiye niki? Bilaiye miyong goille zen undur gatot gole goi. Musolmane la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah kolima loi awaz diye mottor, miyong goijje mottor, boro boro bodmacol, sudda haitol, beimanol gat goille ne no gola? No gole? Kintu ahéri zamanar musolman zettór maze, چھوڑ کر قرآن کو مسلم حق سے بیگانہ، دین بھی رسوا گیا، رب بھی رسوا۔ Hái afsus! Ahéri zamanar musolmane zettór maze Kuranore findi felaiyé, player hoi mori zargói. Thík né bethík? Musolman player hoi mori zargói de. Champion League, Premier League, Al Nassr, Al Kholood, Al Hilal hoile mori zargói de. Bazi, Man U, Liverpool, Chelsea, Arsenal, Sabbak, Man City, M City hoile mori zargói de. Kuran hoile honikka dam doiya nai. Aziya H blokor zomin iyanor maze Man U loi Chelsea loi bol kelar óito buli edun edun 20 edun 50 edun manúic óito na. Aziya Kurani mahfil hoiyóre, fiddiyóre zibon goródde musolman, zikka zaikka beizzoti bade izzot no faiba, izzot no faiba. چھوڑ کر قرآن کو مسلم حق سے بیگانہ۔ Dhaktor Ikbal hoódde zagat, وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، اور ہم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر۔ Sáhaba keram ól zikka zaikka izzot, izzot táine beizzot óiya? Matá no ze? Keén hoó bái? Izzot táine beizzot óiya? Ó Allah. Ki dhora dhorai de wallahi. Jonge Kadisiya buli hoi. Boro ekkán lorai. Iran. Iya Iranore Fares hoito. Iranor iya raza asé de íbar ki nam? Dhaktor Masoud. Ibrahim Raisire to cóhid gorí felaiyé. Ehóno de íbar nam Dhaktor Masoud. E Iran beiman ólor hátot tákite Hozorot Umoror hélafotor douror maze, no buzó falla ze, Saad ibn Abi Wakkas rodiyallahu taala anhure amir banai Iranor zuddó goitto di felaiyé de thaimor maze, seró dhákottú tará rasta bolok gorí felaiyé, honó dhákottú goli no fare fán. Itará doriya bái gúra loi lami, doriya farai, sáhaba keram ól. Baára duijja, ín naf duijja no, Bormattú Bangladec diba no, baára duijja gúra loi farai. Ókkole zettó Iranor ékkole uiththé goi, Iranor beiman óle hoódde, "Ó bazi, doriyare dhákottú diyo fori aiyér." Ki fori aiyér? Diyo fori aiyér buli hoi bekkúne zaga zomin, só sombot, don doulot, gór bari, nari, gari, bari, bekkín bad di mura goillé goi. Ekka ekka dhorai né, beci dhoraiye? دشت تو دشت ہی دریا بھی نہ چھوڑے آمنا، بحر ظلمات میں دوڑا دیا گھوڑے آمنا، نقشہ توحید کا ہر دل پہ بٹھایا آمنا، زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا آمنا۔ Dhaktor Ikbale jonge Kadisiyattóre bicára gorí cér hoiyé de. Somode baiththá de tolla onora lamba gorí hoói no fari de. Sáhaba keram ólore beiman óle ekka ekka dhorai né, beci dhoraiye? Azi añáráre no dhoraite no dhoraite nizor bibi báiyo no dhora. Añár foribar goi añáre no dhora. Añí tui mati diba tui mate. Añár fua bái añáre no dhora. Kiyá? Wajá ki? Musolman bafi no sófalla. Piliyarore mum diyo, sokka kelare mum diyo, 1xBet ore mum diyo. 1xBet uggwá neille né? No neile? 1xBet mari tuañ gorí de honikka asé né? No mate. Hín oneká zano, hín hoódde né? Añí no zanile eçe mesej tuli faittam na. Mesej tuli hoibolla tui zana no foribo né? 1xBet ot mari tuañ gorí de honikka asé né? Nai? Asé? No mato ká? Dhora no foribo. Añí guná no loiyum. Façai óiye de, arai de na ki faiye de? Héilla uggwá kéla asé né ki, ite mone añí no fo. Héilla uggwá kéla asé né ki abar? Hétolla. 1xBet ot thiañ mariyére arai. Ide gorome biyaram noile biyaram óiye gorí neçi di. Kiyá? Itattú thiañ no fade duainna to uggwá nai. Kilifan biyari far 1350, birafan biyari far 1850, kesa mas biyari far 3500, gusso biyari far aró 5000. No buzó, ene ene bekkúne tiya fara, tiya dibolla dite to ar nai. Te gore ki roiye? Namate wa. Biyaram, biyarimma kuwalai. Etolla 1S bedor nam añí ekkán di. Ona funiba né? No funiba bolla. Fúnno dóile háli aijjó ite añár gán uwa foribo, añár no uwa foribo. Funiba né? 1xBet no óiba, 1xNet. 1xBet ekkuare ki gorí félaiye? Ekkuare net ai félaiye. Etolla honikka kéla de deile fuain de zaire, hoibe yó zaire. Huzure wazot hoiye de, 1xNet bole, net bole, net bole. Hé hoile, ite no kéla daiboi. 1xBet or tiya mari net giyé goi de. 1xBet ore mum diyo, sokka kélare mum diyo, tas kélare mum diyo. Aijjó ken sokka kéla félai no faro bazi. Maiyafuain morotfuain de miyé miyé ken kéla. Gai guru uggúa loi, bolod guru uggúa loi lorai dile maincé tomaca no saibo? No mato ká? No saibo? Gai guru uggúa loi, bolod guru uggúa loi lorai dile zen tomaca sa. Maiyafua morotfua miyé zodi sokka kéla dile gai guru bolod guru lorai dibo né? Ó bazi. Kélare mum di félaiyo. Peliyarore mum di félaiyo, Ronaldo, Salah, Messi, halainna hoó, mori zar goi de, Neymar hoó. Nobi Muhammador nam loiyo na honikka? Kuranor nam loiyo na? Gairot asé na? Añí har fua, har hon nobir ummot? Añáttu har nam luwa foitto, lor har nam? چھوڑ کر قرآن کو مسلم حق سے بیگانہ ہوا، دین بھی رسوا کیا اور آبا بھی رسوا ہوا۔ Aijja ei bolo hotá ekkán Kurani mahfil óiye de hozon aiccó, halaki yó zodi kini gori nattar toñsa ainde, uggúa hawal sáb aite buliya, kawal na hawal? No mate wa? Hawal. Ó bazi. Etolla añí hadis Kuran foijjílam de, inot tocri goríbolla dui zaine ó tori, thaim beci ói giyói, 2.5 gonthá ói giyói. Añí waz céc gorír, onora e hotá mone rakíba, onora zaga yíanor maze ekkán Kurani ki hoó de, Kuranor kendro, Kuran cíkka cíkki goré de ekkán zaga toiyar óiye. Kuranore mum do, Kuranore sinar lo, Kuranore ador goró, Kuran foredde fuaindore doiya goró, Kuran foredde fuaindore maiya goró, Kuran foredde fuaindore suzogita goró. Kuran duniyat baki tákile duniya baki táibo, thík na? Añáttu duniyat táito mone moitto mone? Táito mone, bekkún to duniyat táito mone, moitto mone, kiyá tumi mone? Tóile duniyat táito mone hoile Kuran táa foribo. One? Kiyá Kuran no táile Allah dháhoiya táibo né? Allah dháhoiya zedin no táa, edin duniya Allah raáibo né báñgi félaibo? Tóile báñgi, Allah duniya raái, añáttu sokka kela raáito, sokka kela kela táito mone hoile, no buzó, 1xBet ot thiya mari mari táito mone hoódde hoile, 1xBet ot maribólla, sokka kelaibolla, tas kelaibolla, geram bud kelaibolla, 100 kelaibolla, no buzó bolla, duniya ekkán laibo né? No mato? Duniya no laibo? Duniya rakíte ki laibo? Kuran laibo. Kuran no tákile ki no táibo? Etolla Kuran foredde unore ador goró, waz fora di di taralla ekka dua goró. Faribá né incállah? Allah more onora bek Kuran foraile laf né guná? Ekka gori hoi, ekkena gori, sodar. Ke soya? Ebba añárar decót oya Kuran foredde ibare hóssa bicca beci der náki private foredde ibare beci der? Ze? Private foredde itare sob subject or maze, sob subject or maze ho tiya de mase? Ek subject ot ho tiya? 500 tiya. No buzó? Só subject or maze 3000 tiya mase de. Itare bek uggúa di diba W, no buzó? Amerikar president Joe Biden or báifut plane ot tulai mewan. Bek tek dile haram óite ehón plane ot tulai mewan. Center di der Maldini. Holom uggúa diyé de 500 tiya haram. Góri uggúa diyé de golden color or. Itar átot sailé anti. Sógor maze sailé puli cosma. Haram. Itar cóñço bái geb zanar tore. No buzó? Itare sendar diyé de Banglar 45 dikka sendar huzur. Tola hozaiya. Itare 45 dikka sendar. Itare tekka di dibo 20 dikka. Uitare diyé de beg, itare diyé de uggwá kis. Sobin kinne kis kodi niri. Kuran Corif ede, holom ede, Nuranir buk ede, hata ede. Kis loi za. Ida az ne zade, fuaindike thanni dile siri giyói, mar de odome siri giyói. Maya tin etto aggua ani diyo diba lo. Abaz. Itare fonná goríbolla thiañ diyé de saptaye 30 thiañ. Ek sapta buna mili 30 thiañ diyé de. Ai, ine ar no gulai gorar, maye odde noka gulai tuda. Kiyá? Efzahana yó maana, Kuran ó maana, Riyal ó maana, Moshuri ó maana, Lozin ó maana, Zagir ó maana. Héçe maze miyale beinna Zagir bad di di hín ó maana. Toó maze miyale hátgana baár gule neelile, maincór fuainde bagula tagula hát de deile, uggúa háibolla toré dine 5 tiya gorí, 530 tiya di di uçá bec óiye aró. Hínti 5 tiya fírai di fela. Abar azi hefzo gorí di fuabare dila di 30 tiya, private fore di itare dila di 3000 tiya. Kuranore dam diyo ne, duniyare dam diyo? Mato na ze. Ze Kuranore dam no do, duniyare dam diyo, añí buzai di onorare. Ikká soya, hey! Private forai mastor banaiyó de, daktor banaiyó de iba. Ikká so. Mane ze, ebbe, ebbe añár fua dóro za. Añár fua ibare añí, for example, añár fua ibare private forai añí daktor banai, MBBS óiye, Amerikattú degree loi Sitang CHC ot óiye. Na buzó falla ze? Ite daktoror daktor óiye, daktoror class gora dite. Etor maze fua Amerikattú aiccé, óire añí saito giyí. Saito giyí de añár bazu musinir bazu uri. Horiyar bazu? Musinir bazu. Longi óile honnán? Hé, tale diya bazu, fara longi. Muk kamailan de gelle cúkkuar din. Sul hátilan de gelle kurbainna. Sul tul cíyak. Edor maze fua class gorar de rum iba zaiyóre duar zai tiyai giyói. Fuaye class gorar de dhar dekké na? No mate? Dekíyore class gorar de daktor ólore en hoiye niya. Iba añár bafa, bafor ekkán boibolla ciyar do, hoibo ne? Naki forisót no dibo? Há? Forisót no dibo, forisót no dibo. Kintu Kuran foraiyó de háfez sábe. Háilla beinna kiyamotor maçot gele mottor. E gura fuaninor Allah hoibo de, fua, tui añár Kuran sina maze zoma raikkós de yíanolla. Kuranore tui fori amol goijjós de yíanolla. Fastazarhu, tui Kuranore hefzo goijjós de yíanolla. Añí tor zibonor guná maf gorí di félai, tui jonnotot zagói, alhamdulillah. Hoçé zagói? E hoilé fuaibá bóle jonnotot no zaiyóre, át bóut di sókottú thepper thepper faní felaiyóre Allah huzur saite aibo. Allah hoibo de fua, tor guná no nai maf gorí di félai, ói de tore jonnotot zaite ói de nozor kella. Añí Allar hotá no manori, no maniyóre geñçai goródde niki? Hétun ammá di fuaye hañdi hoibo de, Allah, geñçai goródde no. Allah, Kuran ibá hefzo goríba zidi tor Kuranore mana no. Musini es bolokor nurani hefzo alam maze añí fonná fori boccót. Ar uggúa zagir ekkilli manúic asé. Ar bái uggúa kerani anor birik filor maze ham goredde bái accíl. Ar bái añáre maze maze thiañ di di fonná foraiyé de. Ar baf mai añáre beci bare górot gele dholi dholi sabun di, zalfara di, gaa duwai di di ador goijjé de ma baf. Ó Allah, ítarar suzuk ítarar dara fonná fori faijjí de. Ó Allah, mone mone hefzo gorí boccót baffilam de, Allah, tui añáre jonnot dila, ítarar dara jonnotot no zaiyum buli wada goijjílam. Allah, tui aijja añáre jonnotot dor, ar ma bafore no dekír, báiyaindore no dekír, zagirore no dekír. Etolla Allah no zaidde. Etolla maze Allah hoó de, ó fua, tui enke salak. Tui ki hobi de añí zani, añí sai de. Tui Kuran fori boccót maze hone hone suzugida goijjíl, sai tuaili agu sai. ítarare tuwai aní Allar muúntu tíya goráibo. Allah hoibóde, tuáñrar guná sobobe tuáñra jahannamot zaita goi. E fua íba, e tuáñrar cúarir gorónor dara añí tuáñrar zibonor guná maf gorí di félailam, tuáñra e fua íbar fúañti jonnotot zogói. Alhamdulillah. وشفعه في عشرة من أهل بيته كلهم قد وجبت له النار. Háfez sábe 10 fuare cúarir gorí gorí, 10 maincóre cúarir gorí gorí, en 10 manúic decót ze 10 maincóttu jahannam wajib ói giyé goi, eilla 10 maincóre háfez sábe cúarir gorí jonnotot nigé faribó. Alhamdulillah. Kurani fonná foraile laf né náki duniyar fonná foraile laf? Aijja eilla Kurani fonná foriyóre dam no dódde. Eilla Kuranor hotá hoiya moloire izzot no dódde. Allah betokulluk komodde. Aijjar waz yián 1.5 mac loti ór, añár dawot kobul gorá zade no fare, no fare. Edin duk gorí, mas 1.5 mac agottú zodi thaim loi bade onorá iyó táibolla, azzu laiggé de táibolla, onorá añáre izzot no goillá. Hodún manúic afottó. Alhamdulillah, añára oinno zagat maáfilot táile onorá deikkó de no hodún manúic. Kuranore kodor goró bazi. Kuran zedin duniyaittú furai zaibo, buzí loiyó de añár kual fari giyói. Kuran zedin zaibo goi, edin duniyait no táibo. Kuranore kodor goró, Kuranore sinar lo, Kuranore matar lo, Kuran mutabek amol goró. Maa boinain de nizor fuain dore Kurani talim cikka do. Aijja ai diya gura gura fuain de janazar niyot foredde, janazar dua foredde, tayammumor foroz, ozur foroz háziri dedde. Sai, BSc digri lodde, MBBS digri loiyé digri ola, daktor sábore, اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا. E dua uwá sói gorí foittó sai. Edin na hon zagar no hoiyum. Musolmanor decor prodhan montriye, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم, fori no zane de. Prodhan montri, nuwa prodhan montri óiye re, bácon dite uiththé de re, duniyai agagura bairi loi giyói. Iba ken prodhan montri, iba ken wazire azom, ziba e Kuran ayat to sói gorí no zane, iba bole prodhan montri, iba bole wazire azom, en hottá ese de. Prodhan montri kuwalai faro, Kuran no sói gorí no zanos, moloi olor matár uore tukkut mari uñsaito sos, tui ki beça? Allah añáráre buzí, Kuranore gurutto dibolla, Kuranore sina.